Breuddwyd April Wiggins oedd agor cylch meithrin newydd yn Nhrefynwy, a 2 flynedd yn ôl fe lwyddodd i wneud hynny trwy fisoedd o waith caled a thrwy gydweithio gyda nifer o sefydliadau i hyrwyddo gwasanaethau'r cylch meithrin newydd. Cyn i'r cylch gael ei sefydlu, fe April yn rhedeg y cylch tua 1 wythnosol mwyn cynnal gweithgareddau hwyliog i'r teuluoedd a chodi ymwybyddiaeth o fuddion addysg Gymraeg a byddai ar gael yn y cylch meithrin newydd a oedd ar fin agor yn yr ardal. Fel cadeirydd y cylch ac fel cyn brif athrawes Ysgol Gynradd Gymraeg leol, roedd April yn ymwybodol iawn o'r her oedd yn ei wynebu i recriwtio staff oedd yn gallu siarad Cymraeg i weithio yn y cylch. Felly, fe dreuliodd fisoedd cyntaf ei hymddeoliad i ddilyn cwrs lefel 3 mewn gofal plant trwy gynllun hyfforddi cenedlaethol y mudiad fel y byddai hi'n gallu gweithio yn y cylch pe na bai modd dod o hyd i staff. Ar ôl misoedd o waith caled, llwyddwyd i gael arweinydd a chynorthwyydd i'r cylch meithrin ac fe drefnodd April agoriad swyddogol llwyddiannus i'r cylch gyda nifer o swyddogion o sefydliadau lleol yn bresennol, ynghyd â Gwenllian ein prif weithredwr. Yn anffodus, rai misoedd yn ddiweddarach, fe ymddiswyddodd yr arweinydd. Felly, fe gamodd April i lawr fel cadeirydd gan wirfoddoli i fod yr arweinydd dros dro mwyn cadw'r cylch meithrin ar agor, gan sicrhau fod yr iaith Gymraeg yn cael ei chlywed yn ardal Nhrefynwy. Diolch yn fawr am eich holl waith caled i gadw'r Gymraeg yn fyw yn Nhrefynwy, April, a llongyfarchiadau calonnog i chi.